Tiprasha amsirago tabuk tini jajal subungtani bagai watini tinosi nargai tinimani luajimung nahari tongma nokjak sibo kamiwo tonglai Tiprasha rokni phajengte tamoni hinba amsiyo tini jajal tabuk belai kheno nokjagai tongo babisha bakha amsiyo tini jajal ngai tongbo siring hapang naikolai rok patimung mongya kami al develop bai khobjak boiragi depa amsayo amsayo thangai nuka hokkai chanai nukuni Tiprasha rok kamiwo tini jajal tongmarokno saimani watini tino naraglai nongnani bagai hakolai tei naraglai kabini khoroksa bukhuni khukti saimanka malkhung baike tei rijapano phiaba abo jesik tei nangmosik manja belai nokom asik simiya je tei rijago abobo salbrom rijagya haini bai haksal thangai tei makholayo abobo belai no tei rimo tei hamya aboni bagai no tei jundarang kisasik sikmanani bagai watini tinino nargai matonglayo tabong naithaiklayo omohai koktuma awaimani ulo hapang naikolai rogni thomana sijano eba muktulida sijano paran si bar bai rok bale matu wa ka ma matu ko ya dram rok bai bale matu ngai no ka sakani si ya sa ge matu nu polti bai khe tui phai ga hanga ya ro phan na ning thu man ro ka hunang tu matu ni tui khe kre ro tui ba amba ge no ro tong ma ya sab samay জল দেয়নি গাড়ি দিয়ে প্রত্যেকদিন না kre kelangya tui bo kelangya কত দূর থেকে জল আনে 1 কিলোমিটার salo kilometer 1 kilometer sengana নিনি পারা বড় beragi te pabo garin tiba hamjan sari garin tui nyarang man bo garin tui jat hamya nung ma ya bo নাম বুঝো anda sekolah rani de ma beragi te pak